Bɣiɣ ad ẓreɣ mi m-d-sawlen i tilifun, amek ur teɛdizeḍ ara tuliḍ-d aẓɣal am wagi. Ferḥeɣ imi d-ruḥen, ferḥeɣ yes-wen. Tanemmirt-im, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Nḥemmel s uberrani, nḥemmel aberrani, nḥemmel wa ad iruḥ. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Lbaraka ad tt-tawiḍ, de toute façon, wid akk kem-iwalin, lbaraka akk atan, tewwiḍ-tt akk sɣur-sen, d awal lxir akk am da. Twaliḍ anda i twaliḍ i d-nniɣ? Ana Zahra, ḥku-yi-d ciṭuḥ amek i d-tɛeqleḍ tura. Ini-yi-d amek i d-tɛeqleḍ. Tessneḍ ad tehḍreḍ, tessneḍ ad tehḍreḍ, acu-k? Ana Zahra. I tzeqqa-agi, Ana Zahra, ini-m tzeqqa-agi. Allah ibarek, awi s-iɛawden akk tigi. Tecfiḍ asmi d tilemẓit dagi, d tagerruḍt? Temmektaḍ-d asmi tt-tettɛawadem lkul, temmektaḍ-d akk i iɛeddan dagi? Allah ibarek. Kma nettɛic dagi, dihin daynin d lmal. Allah ibarek. Imi tterzafen akkagi akk, ttruḥun-d akk un peu partout lɣaci, akk, amek i tettḥussuḍ, yeɛni? Ferḥeɣ, imi ad iruḥ akka uberrani, nefreḥ. Ur yeɣli ara uxxam, ufan-t-id medden ibedd. Ferḥeɣ imi d-ruḥen, ferḥeɣ yes-wen. Tanemmirt-im, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Nḥemmel s uberrani, nḥemmel aberrani, nḥemmel wa ad iruḥ. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Lbaraka ad tt-tawiḍ, de toute façon, wid akk kem-iwalin, lbaraka akk atan, tewwiḍ-tt akk sɣur-sen, d awal lxir akk am da. Tanemmirt, tanemmirt-nkent daɣen, kemm a Nna Wiza, ula d kemmini, ur tettu ara leqdic-inem irkelli. D tagi d taqbaylit, a Nna Wiza. D tagi d taqbaylit. Ayen nufa ad dduklen akk, ad dduklen afus deg ufus. Nḥemd Ṛebbi, ad t-ncekkeṛ imi d-xedmen, imi tella tezdeg, tezdeg, tezdeg deg kullec, tezdeg deg wulawen, tezdeg deg tudrin, ala ayen yelhan ad d-tefk. Amin. Amin. Ini-nna, bɣiɣ ad kem-id-seqsiɣ. Tividyutin-inu tettwaliḍ akken, d acu m-ttakkent, d acu kem-id-ttmektayent? I lebḥayer-nni xeddmeɣ akk, ttaɛǧabent-k? I kemm txeddmeḍ, ana cwiya? Ciṭuḥ, xeddmeɣ akka ciṭuḥ, mačči aṭas. Tettafeḍ iman-im akka mi txeddmeḍ? Ah, ǧhiḍ, ammas i ur zmireɣ ad xedmeɣ akka aṭas, d acu xeddmeɣ ciṭuḥ. Est-ce que tettafeḍ iman-im mi tesxaǧǧeḍ akk wakal? Ǧaɛaji. Est-ce que tfaqeḍ belli tleḥḥu ad tdispari tfellaḥt-agi deg yexxamen? Mačči am zik. I tura d acu asent-tiniḍ akk i twaculin ur nxeddem ara, akka i yesɛan tiqwirin ur xeddment ara? Win ixeddmen d lɛali, win yezmren ad ixdem, ixdem d lɛali, ayen ad d-tawiḍ di tebḥat i yeẓri din i yesɛan lbenna. Twalaḍ ddunit ɣlayet, ayen d-yewwi yiwen deg yigris kan, d lɛali. Tanemmirt, acu d-tenniḍ, a kemmini, sliɣ am tenniḍ-d awal acki. Ad k-id-iniɣ, ulac akk, ulac akk, i d-nuɣal ar tidet. Ulac akk am tfellaḥt, leḥwayeǧ n bio, ṭṭalaben-tt-id min ṭṭebba, imuḍan, qqaren-as ruḥ ẓer imuḍan dagini, qqaren-as ruḥ ad teččem aksum n lɛiz, aksum n lmal d-ṛebban kunwi, mačči d win yeččan, lexrajen akk d-ixeddmen akk merra. D aṭṭan akk winna. D aṭṭan akk winna. Ad tani nufa-d rjek taɣaṭ. Dukubint-id, ila les moyens i k-id-ttaken akka. Smi ssent kan, ksent i lexlawi aksum-nsent, ila wa teẓra. Ǧehden lɣaci, ttaken-d ṭṭebba ayen lmakla-agi n tfellaḥin bio. Amin, amin. Lehlak ameqqran, lɛid, meɛna i d-isellen, d iwan, imuḍan yessettan leḥwayeǧ n bio. Amin. I kemmini txeddmeḍ akka ciṭuḥ? Nekkini ḥemmleɣ, nekkini nniɣ-as Sidi Ṛebbi, ur iferqen ɣef ɛecrin lxalat. Yiwet ad teṭṭef tama-yi, yiwet tama-yi, ḥemmleɣ tibḥirin d ṛṛuḥ-iw. Amin. Ini-nneɣ, tesɛiḍ tibḥirt kemmini? D acu txeddmeḍ irkul? D acu tetteẓẓuḍ irkul? Lweqt-agi aql-aɣ, tura aql-aɣ tibḥirin, ma nesɛi ara aman bac ad nxeddem tibḥirin. Mi ccetwa nxeddem lebṣel, nxeddem tiskar, nxeddem ibawen. Ana nekkini ferḥeɣ, i kemmini akken i d-truḥeḍ, twalaḍ-iyi-d, dɣa kif kif anda i tettwaliḍ kemmini? Ttwaliɣ-k i Facebook, ttwaliɣ-k txeddmeḍ tafellaḥt, akka ɛin Ṛebbi. Imi tettferriǧeḍ, amek i tettḥussuḍ i yiman-im mi tettferriǧeḍ akken? Ttḥussuɣ iman-iw am akken leḥwayeǧ-nni akk n zik merra, netteddu d imawlan-nneɣ zik ar lexla, nettwali-ten akken akk ixeddmen, kečč ad teskanayeḍ diɣ amek i txeddmeḍ, d ayen yelhan. Tanemmirt-im a nna. Ula nekkini ad wen-d-iniɣ ferḥeɣ s waṭas, imi Ḥeqqa Ṛebbi ccbaḥa ad texdem zzih akka arma d ayen tekfa. Wala tekcem s axxam. Wellah arma yekfa. Tanemmirt. Ḥemmleɣ mi ad ttwaliɣ akken i txeddmeḍ leḥwayeǧ akk merra n zik, ad teqqareḍ akk amek i txeddmeḍ i leḥwayeǧ, ad teqqareḍ acḥal i, acḥal i ma txedmeḍ akken ad teẓẓuḍ lḥaǧa, txeddmeḍ acḥal i teǧǧaḍ gar-asen. Tanemmirt. Ttwaliɣ. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ferḥeɣ mi sferḥeɣ timɣarin, mi sferḥeɣ akk tiwaculin ad xedment akk lxedma lɛali. Tanemmirt-nkent. Amin. S yis-kent, s yis-wen akk i tuli la page-nni daɣ. Tanemmirt-nwen. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Ad cekkreɣ taddart n Ssaḥel s tidet mačči s yiles. Mi xedmen taddart merra, refden azaglu ɣef tayet. Tteffɣen-d mkul lǧemɛa, d abrid ar lxedma, i xedmen i tzenqatin. Lxalat ssewwayent-d lmakla, mkul lkeswa, seksu, sfenǧ, tiɣrifin. Ay tecbeḥ taddart am ta, ay tecbeḥ taddart am ta, mi terna lxawa, i turwemt a tulawin. Nesmelha ad nebda asefru, wi llan d lfahem ad s-nini. Ad cekkreɣ taddart n Ssaḥel s tidet mačči s yimi. D at nnif d tirrugza, rebban-d irgazen lɛali. Ur nettu tulawin s at nnif d lemɛani. Nekkni i yezwaren ar leqdic ɣef tezdeg nettweṣṣi. Xedmen taddart d tareqriq, ittẓuru-tt uberrani. Nefka lemɛahd i Rebbi. Nefka lemɛahd i Rebbi, ad nbeddu neɣli, alammi newweḍ ar yiswi. Nefka lemɛahd i Rebbi, ad nbeddu neɣli, alammi newweḍ ar yiswi.